The title of the Bengali poem by Jivanananda Das is Bonalata Sen. Immediately after reading the poem, I am likely to recite its English and German translation, respectively, made by me. Bonalata Sen. হাজার বছর ধরে আমি পথ হাঁটিতেছি পৃথিবীর পথে, সিংহল সমুদ্র থেকে নিশীথের অন্ধকারে মালয়ে সাগরে অনেক ঘুরেছি আমি। বিম্বিসার অশোকের ধূসর জগতে সেখানে ছিলাম আমি, আরো দূর অন্ধকারে বিদর্ভ নগরে। আমি ক্লান্ত প্রাণ এক, চারিদিকে জীবনের সমুদ্র সফেন, আমাকে দুদণ্ড শান্তি দিয়েছিল নাটোরের বনলতা সেন। চুল তার কবেকার অন্ধকার বিদিশার নিশা, মুখ তার শ্রাবস্তির কারুকার্য। অতি দূর সমুদ্রের পর হাল ভেঙে যে নাবিক হারায়েছে দিশা, সবুজ ঘাসের দেশ যখন সে চোখে দেখে দারুচিনি দ্বীপের ভিতর, তেমনি দেখেছি তারে অন্ধকারে। বলেছে সে, এতদিন কোথায় ছিলেন? পাখির নীড়ের মতো চোখ তুলে নাটোরের বনলতা সেন। সমস্ত দিনের শেষে শিশিরের শব্দের মতন সন্ধ্যা আসে, ডানার রৌদ্রের গন্ধ মুছে ফেলে চিল। পৃথিবীর সব রং নিভে গেলে পাণ্ডুলিপি করে আয়োজন, তখন গল্পের তরে জোনাকির রঙে ঝিলমিল। সব পাখি ঘরে আসে, সব নদী ফুরায় এ জীবনের সব লেনদেন, থাকে শুধু অন্ধকার মুখোমুখি বসিবার বনলতা সেন। English. For thousands of years have I been on the way of the world on foot, wandering aloft from the Ceylon Sea to the night-dark Malaysian Ocean. I was also in the grey world of Bimbisara Ashoka, and farther in the dark Vidarbha city miles away. Worn out as I was, surrounded by the foamy ocean of life, the Bonalata Sen of Nator gave me a few moments' peace. Her hairs laid bare the age-old night of the dark Vidisha, her face an embellishment of Srabosti. The boatman, when losing his rudder, fails to find the way and sees a green sword in the Isle of Cinnamon. So have I seen her in the darkness. She asked, "Where had you been so long?" and raised her eyes like a bird's nest, the Bonalata Sen of Nator. Evening comes at day's end like the rustle of dews. The hawk wipes clean the smell of the sun from its wings. When all colors die away, the manuscript rises up and the color of the firefly blazes for stories to hear. All birds come home, all rivers, all transactions of life dissolve. Only the darkness remains to sit facing Bonalata Sen. German. Bonalata Sen, Jivanananda Das. Seit tausenden Jahren wandere ich durch den Weg der Welt. Gewandelt habe ich auch viel durch dunkle Nacht von Ceylon-Sesischer See bis zum Malaysches Meer. In der Welt von Bimbisara und Ashoka, da war ich auch. Und auch noch viel weiter
in der Finsternis der Stadt Vidisha. Erschöpfte Seele bin ich, das schaumige Lebensmeer um mich herum. Nur einen Moment, lass mich in Ruhe, die Bonolataschen von Natur. Ihre Haare sind wie die Nacht der dunklen Vidisha. Ihr Gesicht eine Verzierung von Schrabasti. Wenn nach einer weiteren Seereise sieht der den Steuer und Weg verlorener Bootsmann tief in den grasgrünen Zintinsel, so habe ich sie gesehen in die Finsternis. Sie sagte wohl, wo waren Sie denn so lang? Und hebte dabei ihre Augen wie Vogelnest auf, die Bonolataschen von Natur. Am Ende des ganzen Tages kommt der Abend wie Taugeräusch. Der Habicht wischt den Sonnengeruch aus den Flügeln. Wenn alle Weltfarben sich ablöschen, stellt sich das Manuskript auf. Dann funkeln die bunten Leuchtkäfer glühend vor Geschichte. Alle Vögel kehren heim, alle Flöße und alle Geschäfte enden. Was bleibt, ist die Finsternis, vor Bonolataschen zu sitzen.